Mér er sama hvað sök það er. Þrýfið þetta bara. Já, og færi mér eitthvað djúpsteikt og eitthvað löðrandi súkkulaði. Mamma! Draumi, elskan. Það stendur hálf illa á ljúfur. Mamma upptekin. Nú, hvað gerðist hér? Tröllkarlinn, en ekki hvað. Hvað? Hvað hann, mamma? Ég skal sníða höfuð hans frá ból. Ég mun ljósta hann þar sem hann stendur. Hann skal trega þann dag er hann rændi konungstiginni af mér. Æ, láttu þetta frá þig, Lili. Þú verður kóngur samt. Við þurfum bara að finna upp á einhverju snjöllu, annað ekki. Pardon? Það reyndist allt vera á sínum stað, Álfkona. Nema eitt töfra segir. Hvað? Ó, ég held við getum snúið þessu okkur í hag.